bugani Fred imyaka 11 na bana muri barabicaye ni UEFA Champions League itashye ni Premier League c'est quoi ça umupira uzakuramo umuntu umwuka nyaboneka mu gihe muzamuzi ko habaye match mujye muhamagarana buri wese abaza undi ati umeze neza uracyariho urahumeka kuko hari igihe umukino ushobora kuzarangira umuntu agahita agagara neza agahwera agahera umwuka. Iyi kipe yitwa Manchester United ikaba yagiye gutsindira Liverpool Anfield Road. Oya ibi ngibi nta muntu ari kubitekereza rwose uretse gusa yuko umupira kugeza kuri uyu muntu ntabwo uramenyekana kugira ngo Manchester United itsinde imikino ibiri yikurikiranye yaritegereje ikipe yitwa Liverpool. None igitangaje ni hari Magwaya wagitsinze umupira nikira muzinduke muhamagarana buri wese abaza undi ati umeze neza waramutse amahoro kuko hari igihe umupira uzakuramo umuntu umwuka. Manchester United ibitego 2 Liverpool igitego kimwe kuri Anfield Road. Ego baba icyo nshaka kumenya urishimye andika mu cyongereza uti I'm happy wandike mu kinyarwanda uti ndishimye tumenye niba koko ariko bimeze ariko umupira urangiye wumva umeze. Are you happy? Urishimye? Est-ce que tu es content ou bien contente? Andika mu rurimi wumva nta wamenya. Urafise nakamwenyura kajyamo neza byombi we ni byombi rwose. Brian Mbwemu ayo yaguze ararangiye. Hari Dennis United ifite umuntu ari wese. Oya hari abantu benshi bafite ideni abandi iki mwandika ijambo buri cyo ngo na Manchester United yatsinze ujya kuruka abafana bayo barigaragaje bavuga ati iri cupa nariguze ribe rimwe ariko ndariguze. Aya n'aba Arsenal bararigura ubu hari Arsenal uri kugura none impamo ya Mungu uri kugura mumbwire. Oya nkotanye ndarinywa ijya nkotanye cyane umufana Arsenal sawa kabisa sawa kabisa abafana Manchester United hejuru. Ubu se president wa AS Kigali ntago ari burigure. Oya akwiye rwose amana bimubonye ko se modoka bayiguzara. Oya ya modoka n'urubwa ya ni 0 minutes iriye ya modoka yikwiye kubigurishwa tukabona amafaranga. Kigali ndashaka abafana ba Manchester United iyo Manchester yatsinze giye ncataranya gufata n'ideni muri quartier iyo Man yatsinze ncataranya gufata n'ideni muri quartier ni ibintu bizwi. Yego se cyane nta muntu kwishyuza nindi nyishyuza ko ndya nkanywa. Oya Manchester United glory muririmbe glory Manchester United muyiririmbe weririmba ariko Anfield Road weririmba ariko myaka 11 ngo nagihinduka irakubitwa sana napfa ahubwo nyine ririmba none gitangaje wayigaraje mu gitondo cyo yakongekana itsinda nyine ririmba twumva agakipe kurya nakaye kandi kuri Fixtures agakipe kari ndebera agakipe gakurikira kuri Fixtures ndebera agakipe gakurikira kariko karebe nakaye ntukabye Manchester United ubayita wa Devils umufana batashye ukuntu batashye abareyo ndababonye itariki 20 ndebera agakipe gakurikira uzakira Brighton ndakica. Oya aba 10 nangahe 18 17 nayabaze todo kwa champion kwa kangahe ikipe na 13 nangahe 13 title contender bariko nafite 10 gusa se title contender mwanya wa 9 16 ndabanyafite muri aya manota ari ya Liverpool mbibutse muri aya manota ari ya Liverpool ngina Chelsea ya baba ya Chelsea arimo ya baba aruzu City yanciza teburiara City na Arsenal zansinze mu makipe zikomeye sawa
muririmbe kuri Manchester United muririmbe aho muri mumwe nenjoyinge agakipe gafukubitiye imbere y'abaturage n'abana n'abanuzi n'abashyitsi imbere y'abaturage n'abana n'abashyitsi agakipe karakubiswe pa hari magwaya. Twagiye ku mashampiyona yandi ku mugabane w'Uburayi kaduhere mu gihugu cy'Ubwongereza witwa Hallan nawe nahagarara gutsinda kuko ku mugoroba n'umundi ekipe ye yatsindaga ibitego yanagizemo uruhare ibitego bibiri batsindaga ikipe ya Everton byibuza ugiye kureba muri uyu mwaka w'imikino imikino yose yakinnye umukino atabashije kubonamo igitego ni umukino baba bahuje n'ikipe ya Spurs ku itariki 23 z'ukwezi kwa munani. Getsinto cya 11 muri championnat Premier League aracyari top scorer muri sezo bitego 11 naho zende amarushanwa yose n'amakipe y'ibihugu byose iyi sezo gusa nani sezo nibwo gitangiye 2025 amaze gutsinda ibitego 22 iyi sezo gusa urumva uburemere bw'ibyo ikindi muri ku kwezi kwa munani amaze gutsinda ibitego 12 muri club ibitego 9 mu ikipe y'igihugu mu mikino 12 kuva mu kwezi kwa munani yego nyine n'ubundi nibwo sezo yatangiye niba turavuga amazitiro 22 byose muri rusange mu rushanwa yose urukumva 20 kumva uburemere bw'ibyo bitego buryo ari byinshi mikino 12 gusa ino sezo 12 nge mbona iyi sezo yagakwiye kuzaba iri marika yo gutsinda ibitego byinshi akarenza ibyo yarasanzwe kuko ubundi umwaka w'imikino njya gutangira forumezo nk'umwaka washize ntago ageze sezo nziza ariko uko atangiye ino sezo ubona ko forumeze ziri hejuru cyane. Manchester City nayo iragenda yongera kugaruka mu buryo bwabo bw'imikinire ariko urabibona ko nyine imbere niwe byose byubakiyeho ari kugenda yubaka akantu kameze nk'aga partnership kuno hagati we na Tijana Rangers niwe bitarakunda neza ariko nyine ubona ko ni wa mukinnyi forume ariho ni muri style zose zishoboka mu buryo bwe bwose umubiri warawukoresha akabasha kubona igitego na Manchester City no mwaka bimwe mu bintu bishobora kuzayisunika ni from Erling Braut Haaland cyane n'uyisunitse none imikino babe barakina ya transition ku kora counter attack arabyumva cyane n'utayizamu nekereza yuko nge akakanya batarenze no gutegereza ko kuraga igwe na kansha n'ibindi nge mbona rero utayizamu udasanzwe amateka Premier League wabayemo hatarinze gutegereza ko kura ku gahigo ibyo atsinda uburyo atsi oya niyo katanavaho akavamo yenda ataragakuraho imitsindire ye ntago skora n'umwe Premier League igira nk'uyu nguyu Imana afite wenda kwa umuntu abisobanure bikubiye muri critique z'umugabo witwa Luis Fabiano mu Brazil ugeze gukina Sevilla ugeze kuvuga ngo buryo Haaland akina muri City yari amasizo nk'abiri ya mbere ngo nta rutaza mutagenda ngatsindi bitego nk'ibyo atsinda ukubera imikino ya City ni attack ngo yafasha rutaza ameze kuza gatsinda nk'abiriya ariko akakanya ntago City kiri ya yindi ntago gifite systeme y'imikire nk'iya yindi urugero rwiza nubwo bakinaga Brentford banari bonye isingwa kimwe ku busa twabonye Pep sigakira nk'abongereza wabaye mwongereza defender reba n'igitego batsinze kuri match Arsenal igitego watsinze kuri match Arsenal cyane ntago kiri nk'iya iyi ni sezo Haaland arimo aragaragaza yuko atari maratsinda kubera ko muri City mworeza gutsinda ari goal scorer dasanze ko uburyo bwose aza gutsinda ni Haaland arimo aratsinda match agasiba ibitego bibiri yagize touch 6 mu mukino agakora umupira 6 agasinda ibitego agakora umupira inshuro zirindwi agasinda igitego agakora umupira inshuro 10 agasinda ibitego bibiri ibintu nk'ibyo afite touch nya mu mukino atimvaviza mu mukino cyane nko kwenda ubyifuza ariko still uryabonye akagereza kuba clinic akageza kubyaza umusaruro arimo asinda mu buryo bwose bushoboka nk'igitego cy'umutwe yatsinze ku mupira hawe na Olayi cyambere igitego cya kabiri atsinze ku mupira hawe n'uyu musore yahaye umupira na kazende neza gusa yamuhereje ari muri box akahita finishinga neza arasinda mu buryo bwose ari muri box umuheza umupira yiruke azi kutwiruka mu transition arasimbuka mu kirere acrobatic uburyo bwose aragutsinda igitego ntekereza yuko wenda turaza no kubiga kuri ba Harry Kane ariko turimo turabona nimba nakita 3-peat abakinyi batatu Ballon d'Or murayibona y'abakinyi batatu Kylian Mbappé Harry Kane Haaland barimo barasinda bose mu buryo budasanzwe turaza kugera no mu Budage uburyo Harry Kane afite imana idasanzwe ukabona yuko wenda ntabwo biramara igihe kirekire nk'ibyabo ariko nimba twarabonye imyaka irenga 15 na Cristiano na Messi kuri podium jakotiye kubona wenda ko batanganye imyaka nawe nk'indi myaka byuze nk'ibiri cyangwa 3 yaba hungu n'abarwana na Ballon d'Or kubera ko bari mu myaka itandukanye na style y'imikino yabo iratandukanye n'imitsindire yabo iratandukanye ariko urugero muratsindamo nta na slow down baragaraza cyangwa se guhagarara bigaragaza ko tishaka ko kubona byibuze agahe gato
kugwangana kw'aba bagabo bakubana ongeraho n'akandi kantu kuko mu mikino ya Erling Braut Haaland yabaye n'umukinnyi ushobora kuza akaba defensive gufasha equipe kubera ko City ntabwo irimo irakina ya football yabo isanzwe kubera ko harimo impinduka zabaye ntigifite Kevin De Bruyne ushobora gukora ibyo ngibyo ntabwo ifitemo ya match ya Man U kubusa n'umwe bakinnyi bakoze ama recovery menshi recovery nyinshi no kuza kudefanda kwe nko ku gitego atsinze ikipe Arsenal n'umukinnyi muri nose ubona afite ibindi bintu mu mikinire ye yimprovinzeho ibyo gutsinda byo ntabwo tubitindaho kuko nibisanzwe ahubwo ako kantu ko kuba team player akashobora kuba yaza kudefanda aho kuguma hari imbere ngo baze kumusangisha umupira ahubwo nawe akaba ari mu baza kuza kusavinga imbere mu kuza kudefanda kuko ari mwiza no urabona bigeranye n'ingano y'umubiri uko ameze uko ateye n'ukuntu yirukanka ntabwo ubundi akenshi bikunze kugaragaza umukinnyi ufite ibizigira bingana gutya kumubona ashobora kuba yakwirukanka metero 15 kandi yihuta na baro akiyifite ku buryo buraharandi biroroha yo muri mikino ya counter attack biroroha ko baro imwe ebyiri eshatu mugeze imbere y'izamu ako kanya harandi bura none iyo yiruka hari ukuntu ubona yiruka kubita inkokora bwo rero mpamvu jana n'abadefense n'abamagarahesh bamufashe cyane cyangwa rero wese bwo yiruka n'umukinnyi yenda gukubita inkokora afite speed asanzwe ikongera ibintu by'ikoko abagenda sigama ibintu by'ikokora igitego cya Arsenal barakibonye yenda sunika Saliba mukubita ibintu mu mbava agarura gutya umwegera sunika ku buryo ruvuga ngo iyo muteye intambwe eshatu muvuga mutangirana nk'intambwe eshatu mwiruka muri kumwe iya kabiri basigaye inyuma haje unduje kumufata ko ibintu bagenda gusiga afite speed azikurikira muri ama espace bisigaye bigora kumumarika bari muri imbere kubera iyo capacity y'umubiri wabasha gukoresha ikindi afite sense y'igitego kuba rutayezamu ikintu gikomeye finishing kandi amaguru yombi yaba akaguru k'iburyo n'ak'ibumoso haranda byose ubona ko yaminiya niruteza mutsinda penalty niruteza mushobora gutsindisha umutwe abantu bavugaga bati ukuntu areshya n'iki ntago bari athletic cyane abangutse ariko byose arandira ariko ubundi ni igisobanuro cyiza cyo kuvuga ngo koresha karite zawe zimaximize ube successful kubera ko success ya Haranda akakanye yemera ava yuko ntago ari umukinnyi nabyanengaga ufite general play cyangwa imikino yo mu technique afite ama weakness menshi mu mikinire yiwe uramusebye akantu kandi ariko karite afite arazimaximiza ku rwego rw'uko nta nenge ubona mu mikino ye kuko afite nuvuga ngo asinda bidasanzwe ku rwego rw'uko wibagirwa ya technical ability dasanzwe rutezamo ni igitego nyaboneka cyane hanyuma ngo tuve ku ikipe ya Manchester City ubwo ni insinzi yahise n'abahesha kuba bafashe umwanya wa kabiri mu gihe Liverpool itarakina babanguka bari babaye abambere Arsenal itarakina njye narebye ku rutonde mpita mbona City je ubundi rende kwibona mu myanya 6 ubu ngubu Liverpool amusitakaje tayari rese tayari Arsenal ikipe ya Man City zaza ziri hafi yabikoze ibara rikomeye bwo mu kurundi ruhande ikipe ya Arsenal yo yitwaraga neza nkuko ari bivuze ati City igeze kumara amasaha make ku mwanya wa mbere Nzovu yagarutse mu bintu byayo hejuru mu giti cyane gitego cyo ku munota 58 cya Trossard cyaje kubaha insinzi bari basuye ikipe ya Fulham barafite ubwoba Fulham ni match ari tricky cyane kuri Marco Silva ukunda kugora ezekipe yazakira kuri karakavuga ka Cavern Cottage kavuga yavuga ati ni nka kabiri tukuntu rumva bako yakuga tobwako ni match kwa Arsenal ubona ko bakinye avec les irita kubera ko bari babizi ko ari buze gusufura bari babizi neza ko biri buze kubagora kubera ko Arsenal nanabonye siko andi mateka yuko muri Premier League shwa kwikoze mu kinywayo Gabriel Magalhaes akose amateka kwa muri Premier League ashobora ko mu bakinyi baroteza bagize improvement bitego 20 mu defenseur ukarongera ko Arsenal yirinze Gabriel Magalhaes nyine ino match kubera ya ubwo no imyogarira yego babazi yubaze kuva joining Arsenal imyaka hafi ndumva ari 6 amazemo irenga bakurika ko bamwe mu defenseur amaze kugira nyine uruhare rw'ibitego byinshi ibitego 20 muri Premier League mu defenseur ni match kwa Arsenal ngomwe nyuma ya international break akenshi nabonye bikunda kugora ikipe Arsenal yo abavuye mu international break hari imikino igitakaza ariko gusoka kuri Cavern Cottage bakitwara neza igitego kimwe kikaboneka bakinye bashaka resultat par contre yo kuvuga ngo urakina mu buryo bwabo buri busanzwemo rimwe na rimwe ushaka igikombe uremero gatsinda gutya muri ubu buryo bwa souffrance ariko amanota 3 akaboneka Brete binatuma match ya Liverpool na Man.U resultat ziri buze kuvamo
zirakwereka ko n'ubundi bano bari vari batatu mbete bisa nk'aho biri kwisobanura ko igikombe cyari no batangiye biranakomeza cyane match ya Liverpool kuri Liverpool cyane kuri ko kirabirwana no kuvanamo ira distance ariko asara buryo yatsinze match yongeye kwisinda muri bwa buryo bwayo bwa set pieces kubera ko nabonye kuva sezishize yatangira ni inshuro 14 batsinze igitego kivuye muri set pieces zikata kinabahesha kujya imbere mu mukino ne equipe yazanye ibintu byo amakipe asigaye akora byo kuba beza mu set pieces imipira y'imiterekano cyane amakona n'igitego rikorene tewe na Bukayo Saka Magaresha arasimbuka kozo umutwe utusanga ivi rya Trossard afinishinga bimworoheye ne equipe yimakaje cyane gutsinda imipira y'imiterekano muri match Fulham uko bigaragara bayize uko bagejeje kwigora cyane muri imipira y'imiterekano bateye amakona 7 imbere ko batsinze igitego yose byanga ya karindwi biza kurangira batsinze igitego ariko ne equipe ubona ko irimo irarwana hasi hejuru bari bagize igice cya mbere kibi cyane batakaza amapasi ko byageze n'ahantu bagize muri injury break ubona Tremara kankamera bakinyira bahamagara ku ruhande equipe yose irazasigara abakinnyi batatu mu kibuga n'umunyezamu araza abahinamura ko yararakaye amushyira cyakari bagejeje kubikosora gusa ne equipe ubona ko iyi game ryayitsinzemo ni yabise muri bwa buryo equipe itwaramo champion aracyari kare kubibara ariko uburyo ikoreka ikimini idashaka kubikora ikindi bura navuga Arsenal Kenyeri komeze niba City ishobora ko yagarutse gutya ihumeka mu bitugu kuri forme Erling Brot Hallan nubwo yahinduye imikino ariko urana ko City game 3 zikurikiranye itsinda ni ikintu gikomeye Pep akoze kongera Liverpool iri gustrugglinga no kubona introduction y'imikinire kuri abakinnyi bari kuri striking force yayo gukoresha Kitike Alexander Isaac kumuhuza na Mosara bira byose nyine mutoza Arne Slot akirwana nabyo no kugira ngo abihuze attention Arsenal itarabona umuvuno w'imikinire ya Victor Yokles arakinzani nabonye biri buze gusaba izindi mbaga zidasanzwe kuri Mikel Arteta Yokles naribona hariya Didier nagibishye hanyuma ku rundi ruhande kandi kwa Nottingham Forest ikipe ya Chelsea yagivanayo insinzi bisa nk'amaga bitego 3-0 Joshua Achiampong kuri assist ya Pedro Neto afungura amazamu ndetse kandi na Pedro Neto atsinda igitego cya kabiri cya Chelsea yego mugiye kandi na Reece James yaje gutsindira ikipe ya Chelsea igitego cya gatatu ariko as usual nta kutungurana nta gihindutse Marogusta ku rutonde Marogusta yongera ku bandi ya ikarita ya kabiri y'umuhondo yarakora ikosa ry'amafuti Neko Williams ikosa bijyamuhesha ikarita ya kabiri y'umuhondo atabwe ikarita y'umutuku ntabwo Neko Williams ari imposition yo gutsinda yaragitangiza counter attack baramaze gutsinda ibitego bari imbere ubona ko umukino bawusoje akirenga box y'ikipe yiwe amutera atakira mukora ikosa ry'amafuti ridakwiriye ubona ko bamwe mu bagomba kwigaho ni ibintu birimo na makarita y'umutuku back to back bahora babona kugira no kumutoza batari batoje umukino ko match yatojwe na Caballero urabizi match yarahanwe yanishwe numba 8 nyuma ya celebration kuri match ya Liverpool urana ko rero ni ikintu bakemba gukosora cyane kubera ko bakora amakosa adakenewe atari indiscipline yindi ahubwo kubera uburyo bo barangaye mu kibuga bashaka kwirotruva cyangwa bashaka kwigarura bakarangira bakoze amakosa nk'ayo ngayo gusa ikintu kiremere muri umukino nuko iyi ni insinzwi yatumye umutoza Ange Postecoglou yirukana mu ikipe ya Nottingham Forest kubera yuko yirukanywe iminota 10 yonyine match irangiye basize ibitego 3-9 basize ibitego 2-0 ibitego 2-0 umugabo bita Marinakis ahita soka muri stade ngira ngo nibwo yagiye gufata icyemezo kubera ko ntabwo aragishoboye kubireba yaragize igice cya mbere kiza banganyije ubusa ku busa by the way na match yose umuntu yarebye yabonaga ko Nottingham ko ifite match nziza ariko bicaye mu gice cya kabiri baza gutsindwa ibitego 3-2 rwose 3-52 ahita yisokera mu kibuga Marinakis yese afata umwanzuro rero basutse muri match yirukanwa Ange Postecoglou ngira ngo uyu mutoza wa kabiri mu mateka ya Premier League wirukanwe kare amaze igihe gitoya cyane kubera ko uwa mbere Sam Allardyce ari muri Leeds yirukanwa hashize iminsi 30 yonyine 39 imikino 8 yose atoje nta nimwe atsinze ntekereza ko iki ngiki ni icyemezo cyafashwe kubera amakosa n'undi y'ubuyobozi Marinakis yamuhaye akazi kubera uburyo butari bwa sporting gusa ntago ari kuvana umutoza mu ahubwo no kuvuga ngo yirukanye umutoza yego ko atumvikanye n'ubuyobozi ibyo turabyumva ntago wabana n'umutoza mutumvikana mufitanye umubano mwiza ariko uburyo musimbuje n'igihe gihari uzana umutoza ukina systeme completely itandukanye n'iyayo umutoza ushaka kwihara possession ushaka gushira mu kintu director ubatse kugira umupira mwinshi asimbuye umutoza uri defensive cyane
arangije ntabwo mwagiye nta gihe na kimwe cyo gushyira ibintu byo mu bakinnyi kuko nko muri post game interview yatanze Morgan Gibbs White yavuze ngo tudutsinzwe match yarataramenya amakuru ko yirukanywe ati ariko ngiye mfite support ku mutoza ati ibintu atoza twe turi kubyumva abakinnyi twese tumuri inyuma ati turi kubona ko bitarakunda ariko turabona improvement niko yivugiye kandi niyo umuntu yabonaga mera ko Nottingham iratsingwa ariko kuvugira umutoza iratsingwa biragoye kubona ko haraka improvement kari kabaraba kandi biragoye ko no kuzaza akahita agaragaza ibyo ashoboye nk'umutoza waje hagati transfer zarakozwe nta kintu yubatse equipe ashaka guhindura uburyo bw'imikinire completely nyine asanze umutoza no wazanye uburyo bwo gutsinda abafana baramukunda yazanye ibihe byiza mu equipe kuza kango bikoreremo zari situation zigoye umutoza zo gukoreramo ngira ngo byose bishingira ku cyemezo cyafashwe n'imiyoborere kwirukana umutoza abantu bakaza nundi batarebye ngo mu rwego rwa management bizakunda bitewe n'imikino akina bituma rero bajya kwigarura basanda hari ibyemezo rimwe na rimwe abayobozi b'amakipe bajya bafatana byo bona bimeze nkaho bitarimo consistency sportive uribaza umutoza wawe mu mateka